Malawi Today. Amalawi ambiri akhala akundiyimbira mafoni kunditumizira mameseji kuti adziwe bwinobwino kuti kodi ndi ndani amene wasweredwa galimoto wamkulu wa mboma, amene wapezeka akudya mkazi wa mwini wake, munthu yonse kukhalanso wokwatira komanso kukhala wamkulu mbomamo, amene akanakhala kuti tili ndi boma lenileni komanso mtsogoleri wamphamvu. Tikunena pano munthu amene akanakhala atayimisidwa ntchito. Koma musadandaule amayi kuno, amayi ndi abambo, kuno ndi ku Malawi anthu samachosedwa ntchito, makamaka boma ili limene likuyendesedwa ndi munthu amene amasamira baibulo. Ndiye kuti nthawi zino akuwerenga Mateyu 7:7. Sangakhale ni nthawi yomuchosa munthu amene akubweresa manyazi mboma lake, amene akuyalusa boma lake. Ndi mmene zimakhaliratu azibusa amene akulamulira Malawi. Choncho Amalawi ino amene mafunafuna kuti mudziwe chilungamo, mundisiye ine lero ndazuka mofuna kuyendesa galimoto. Lero kuti ndi Sande, umafuna munthu uzipuma pa khomo komanso uziyenda monga lero Sande ndi siku limene limakhala very quiet. Ndipo lero ndazuka mofuna kuyendesa galimoto, koma mwina galimoto yache injini yake itakhala ya tabo, chifukwa amwene galimoto ya tabo, injini ya tabo imamenya, imatamanga kopi. Ndipo kwa amene simunakwerepo galimoto imene injini yache ndi ya tabo, chonde sesani muzayese kuyendesa, muzaona kuti palibenso no any other engine on earth kupambana engine ya tabo. Iyi galimoto imene imakoma kwambiri. Ndikungoganiza ngati ndili ngati mulilongwe kumayenda cha mu 49 mo galimoto ija ya engine ya tabo ikuyenda, ndingamve kukoma kopya. Akulu engine ya tabo imamenya kopya, ilibe zokuti kapena iyi ndi convoy ya president. Na ikangokhala kuti engine yache ndi ya tabo, ukafika kunzuzutu, ukafika kukalonga in the shortest hours, ukapezeka kuti uli patali kwambiri. Choncho ndikuchite likaleji anthu nonse amene mumafuna kugula magalimoto. Ulimpira tikoza kumanira kuti tabo. The DC zaziwika tsopano kunena kuti zija analemba a opposition kulembera kumeki kunena kuti phase 2 isayambe malinga ndi zovuta zimene zachitika mu phase 1. Zikuoneka kuti ameki amenyesa nkhwanga pamwala. Tikunena pano pa ameki sanasatire zimene a opposition yapempha, ndipo apitirira ndi programu yawo yoyamba phase 2. Ndi pamene tu Amalawi mungasegule maso anu ndikuona patali, nkuona kuti kodi zisankho zimenezi ndi zisankho sizisankho. Zisankho za 2025 sizisankho. Ndipo akanangochita declare kunena kuti amene atapikisane ndi ma MP ya MCP, president wawo ndi abale yawo onse. Zisankho izi a opposition mundimvese, ngati simutengapo action, ngati simutenga atolankhani ndi kuyenda mma centers kuona zimene zikuchitika, muzanong'oneza bondo. Ndipo mukanangopangana nonse a opposition kupita ku koti ndi kukatenga injunction, chifukwa malipoti amene akuchokera mbali zosiyana kuchokera dzulo pakana lero akunena kuti ANRB sakulembesa anthu, ndipo palibe amene akufuna chanzika kukachipeza pa center. Komanso ameki akuti akamuchita register munthu akumuuza kunena kuti kapepala kaja akumpasa kuti akavotere kaja, ati system yawo ili ndi vuto. Izizi ndikulankhula ndinu a opposition
chipani cha UDF, chipani cha DPP, chipani cha Ford, chipani cha UTM, APP, muziwe kunena kuti anzanu wakukutakatani. Mayi amene iyi waponda mwala, ndipo alipo amene akumpasa mphamvu za pansi. Ndi chifukwa chake olo pempho lanu silinamveredwe. Chodabwisa nchonena kuti tili ndi mabungwe ngati apaki amene anayenera kutengapo action, koma mukaona a Reverend Matonga nawonso angokhala inde pakati pa wiki palankhulapo zokhuzana ndi ma issues amene akudandaula a opposition, koma lili kale lija amene timayiziwira paki ngakhalenso Public Affairs Committee ili choncho, ngakhalenso anzathu aku parliament akanakhonzanso kuyitana mekiyo kuti akaone kuti kodi mavuto ali pati. Koma muziwe kunena kuti kunja kuno kukuchitika zinthu zopsa kwambiri. As we talk now, machini ena anyamuka kupita mboma la Zambia kapena muziko la Zambia moperekezedwaso ndi a polisi kuchokera ku Kasungu. Ndipo muziwe kuti masenta wonse ku Chiromoni, kandi ku Zomba, kandi ku Blantyre Ndilande, kandi ku Salima, kandi ku Machinga, konseko palibe amene akulembesa chanzika. Akafusidwa akupanga makani kumanena kuti ine sinalandire kalata ya ku khoti. Who is an NRB officer kuti azikalankhula zamwano? Amalawi tinafasa kwambiri anthu amene wanayenera kuwagwira ndi kuwatibula chifukwa akupanga zinthu zopusa kwambiri. Zikuoneka kuti anthu amene wawa MCP ndi ameki komanso NRB ali ndi ma meeting yawo ovuta kwambiri ku 43 kumene akumakumana. Motero kuti lachitatu lomwe lilapitali wamkulu wa meki komanso anthu aku Israeli anali kuja kumachedwa ku 43 kumene akulumikiza machini yawo ndi kumachita upload information kuchokera mu center. Muli gadget imene ikulembedwa kuti master, imene ndi imene iti ipweteke a Malawi. Chonjo a opposition timakuuza ni nthawi zonse kubera zisankho si siku lomwero, it is a process. Inu ngati mukuona ngati siku limene limuzawina chifukwa cha support, anthu akonza kukhalapo inde opereka support, koma ngati anthu osalembesa akavota. So muziwe kunena kuti zonse zimene analamula akhoti palibe chimene chikugwira, palibe amene akulembesa. Komanso mu phase 2 anthu akapita kuti akalembese chovotera chochokera kumeki, akumauza kuti machini athu ali ndi vuto. Ine ndikuthokozeni a Malawi nonse amene mwayimba mafoni ndikulankhula zimenezi. Andisoka ironso tili ndi polisi yopepera kwambiri imene mwalamo kuti ayang'ane za security za zisankho atanganidwa ndi kuba makobiri. Tikunena pano a polisi ena atumiza anthu awo ochuluka mu masentazimu kuti azikalandira ndalama alese 400 pobwerera. Izi tinanenapo pambuyopo, koma anthu ankanena kuti ndine olongolola, koma ndinanena kunena kuti ku polisi kwayambika system imene sopano anthu aja akukonda ndalama kuposa ntchito yawo. Motero kuti anthu ena ayimisidwa ntchito, ena ayitanidwa ku discipline chifukwa cha nkhani yomweyi. Kutenga ana awo ndi kuwayika pa listi ya phase 1, kutenga so ana awo aja kuwayika pa listi ya phase 2. Chikhalire nicho anthu ena ngati kunkhata be nkhotakota ndi madera ena a polisi sanatumizidwe kukapanga nawo zakalembera. Komanso tikapita ku Chiromoni kwa Nthukwa uko kuli wa polisi wina amene wayitanidwa kuchokera ku center yake Zulo, ati chifukwa chokuti ati ndi wakwawo kwa Chilima ndi azitenga ma information kumakapereka ku Nchewu. Motero kuti bwana wapachileka wamuyitanisako nyamata uja Zulo mochita kumukalipira kumududuluza munthu wokuti wakhala akugona pa mphepo kwa masiku 4 kudikirira kuti kalembera ayambe, koma wathamangisidwa ku center. Wayendaso wapansi munthuyo kuchokera ku center ko kupita ku station yake kundeka. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti bwana wapachileka wamuyitanisa wa polisi, wamuchita liko wa polisi wakundeka amene wakhala kuzunzika masiku osewa kudikirira kuti process yoyambisa kapena yakalembera iyambe.
kuli a lot of ma tactics amene akuchitika. Choncho inu a opposition mukapitirira kugona muzatutumuka kunja kutacha, mutagona panja kumaona ngati mwagona nyumba. Anthu awawa are ready to kill. Anthu awawa are ready, they are not even trying to leave any stone unturned. Akupanga china chilichonse chothekera. Machini ya nyamuka dzulo pa galimoto ndi ya polisi, galimoto ero namba ake tikupasirani. Yanyamuka yapita ku Zambia kumenenso akukachita register kumene koko. Komanso pali anthu ene akuyenda m'mizimu mwachisanzo kumangochi, alengeza kuti kuyambira mawa lolemba kuli kalembera wa khomo ndi khomo, komanso munthu azikatenga chanzika chake. Komanso ena akupita pa minda ya anthu ndikumakalemba anthu ndi cha meki pa munda pawopo, kusonyeza kuti zisankho izi kwa ineyo ndisakunamizeni mutandifunsa ndikuwuzani kuti zisankho izizi ndi zisankho zimene ziti ziyambise nkhondo muno Malawi. Ndipo ndikutha kuona blood, ndikutha kuona azimayi akuvutika, ana akuvutika, anthu okalamba akulira chifukwa cha mtima wachakwera amene akufuna kukakamira pa mpando. Ine ndimadabwa nawo andale ndi anthu omvetsa chisoni. That is why mu buku la Alice in Wonderland ananena kuti look at what the dog is doing and what I am doing, we are all mad. Andale ndi anthu omvetsa chisoni andale, chifukwa amayiwalira kuti iwaja mabwana awo ndi ifeyo, iwaja ndi aganyu ndipo anapasidwa ganyu ya 5 years. Zili ndi mabwana ife kuabwezerapo kapena ayi, ndi akufuna azizichita force iwaja atikakamize ife kuti tiyasankheso, mwina ife sitikuafuna. Anthu andale ndi anthu omvetsa chisoni. Whether you are an MP kandi we president, uziwe kuti ndiwe waganyo. Koma zimene mmapanga mmaonesa anthu kukhala anthu abwino mukamafuna udindo, koma mukakhala pa mpandopo mumaonesa mawanga ena woopsa kwambiri, pakana mukhonza kumapha anthu amene anakuvoterani chifukwa chokuti simupeze voti ina. Ine sindikuonapo chifukwa chokuti Amalawi akanyamukire ndikukavotera Chakwera amene walephera miserable. Ngati kuli president wolephera ndi ameneyi, uyu wakhala akumanama kuti ziko linolo sili kuyenda bwino chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine, chifukwa cha COVID. Ndezi wane Amalawi konkujatu ku Ukraine kuja kwabwera chimanga. Ziko lija lili pa nkhondo lija zili ngati chimozimozi munthu kuchitikiridwa maliro ndiye munthu akupeza anene kwa chimwene ene ndikufuna chithandizo. Zingoonesa kuti munthu yo ndi wopepera, chifukwa munthu wanzeru sangapite kumakapempha chimanga mu ziko limene muli nkhondo. Komanso titafufuza ifeyo akafukufuku, chimanga chitu sichinali cha boma, chinali cha president wakale wa ziko lino Mai Joyce Banda amene anakagwada pansi kubungwe lina chifukwa cha yeuja ali globally ali recognized. Ndi mayi amene ali ni ma opportunities ambiri, komanso maiko ambiri amachita travel ngati ku Netherlands, ku Germany, kukumakapereka lecture. Ndi atapereka lecture pa university ina ananena za mmene anthu akuvutikira kumachinga, mmene anthu akuvutikira ku Malawi. Ndi chifukwa chake nthawi ina yake munaona msonkhano wa PP wa kuzomba ananena pa msonkhanopo a vice president ya Southern Region ya Chivundi kunena kuti amayi anthu afa ndi njala apezereni chimanga. Ndipo chimanga chija chitapemphedwa boma la Ukraine popereka chimanga ku Malawi, aboma ndi amene achita hijack chimanga cha Joyce Banda. Chimanga chani cha Joyce Banda ngati iwo apempha ndiye kuti apempha akachaka ufa kachokera ku China. Ngati ditu uli ufa ochokera ku China kumene anaononga 400 million US dollars kuononga kupita ku China kukanjoya, koma abweresako chimanga chimachedwa kuti cha ndalama zochepa kwambiri chimenenso mwinaso akanangosiya osachitumiza. Koma musanamizidwe abale anga, ziko ili ndi ziko limene likufunika mapemphero, likufunika anthu tigwade pansi ndipo chachikulu chichitike. Makamaka ino a opposition inali nthawi yokuti mupite ku court mukatenge injunction, komanso mpite m'masentamo mukazionere nokha. Ndipo kungakhale ma video alipo makilipi amene akuonesa kuti a NRB ngakhale a court analamula
kunena kuti anthu akuyenera kuti azikalembesa chanzika NRB sakupanga. Komanso Amalawi ife ndi mtundu womvesa chisoni, tikunamizidwa ngati madera ena akuchira Zulu, Zomba, kukubwera anthu ochokera kuboma ndikumaanamiza anthu kunena kuti kukubwera amukulu akufuna kuti apereke ngongole. Mukulu ndi bungwe kapena ndi kampani ya ku South Africa ikupasa iwe ngongole ngati ndani. Amalawi khaya ndi umbuli, khaya ndi umphawi, koma siku lina tizaphesa nawo ana tizadyesa mchenga. Boma ili ndi la mamafiya. Ndimakuwuzani nthawi zonse koma simmamva ngati kuli boma la mamafiya amene akuba ngakhale chimanga chakudodima. Munati muasatire ministers enawa muwaona amba kumasamusa matraki achimanga kumakayika warehouse mwawo, ndipo chimanga cha dodima chikubedwa kopya chimene chikamanyamuka uko chikumanenedwa kuti chikukaperekedwa kwa anthu. Koma chimanga chikubedwa ndiye sinthakuziwa ichichi chimene mukulandira inu mwamulanda Joyce Bandachi. Sindikuziwa kuti chimene chichi chikabwera ndiye sindikuziwa kuti mukwatira akazi angati, chifukwa ngati mukunyengera chakudodimachi kuli bwanji chochoka ku Ukraine matanzi achimanga, metric tons achimanga, koma mukunjoya atu mboma lanu, boma limene labweresa umphawi, boma limene likuwapanga Amalawi kuti azizunzika kopsa. Olokuti ukagule fetereza amene akumakuuza kunena kuti tiye tikujambule, akakujambula chithunzi ukuyang'ana ndi akumakuuza kuti sinzina, ndi akujambuleso uta sinzina. Akakujambula akukuuza kuti yang'ana, usayang'ane tisana kuuze, usinzine pokapo ifeyo tikuuze kuti yang'ana. Ndi ukayang'ana akakujambula uta sinzina ndi akumakuuza so kuti tiye yang'ana tibweresere saya lakoli, ndi akujambule chambali kuphirikanoloku kenakonso akakujambule mbali inayo. Umangoziwiratu kuti ndiye satanic imanendedwa ija. Ziko lindira akulamulira ndi a Satana, lalowano mu Satana. Amalawi tikuyenera tisamale, tisamangolandira zina zilizonse, tizaphesa ana. Koma mukandifunsa ine za chisankho ichichi akuluakulu musamale. Ichi si chisankho, ine sinambe naonapo chisankho changati ichichi chomachita kumabera kuchokera day 1 ndipo ndi mwana yemwe kumachita kuona kuti akubera. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.